Assalamualaikum warahmatullah, pamulo pambukak kato, kato dibukak jo bismillah, jo bismillah kato dimulai. Saedaran Singalang jo Marapi, Danau Singkarak jo Maninjau, luhak nan tigo, lareh nan duo, dalam daulat Minangkabau, tampek kami maantakan sambah. Adopun sambah nan kami sambahkan, titah nan kami tuhunkan, diliek ka galah alah basilang, ka angin nan baasa, bakeh karajo nan bajunjuang. Dari ujuang lalu ka pangka, dari kida hilo ka suok, indak bahinggo jo babateh, tapek kapado panonton kasadonyo. Disolok jari disusun, di paninggahan kapalo tatakua, di banda gadang lutuik taunjam, di sinan badan kami badiri. Kaik bakaik rotan sago nan takaik di aka baha, dakek batang kayu tinggi, urek manyelo masuak samak. Kami bamain-main sajo, santano sarupo namo jo gala, sarato kampuang jo nagari, rila dimintak maaf banyak-banyak. Sabab mangko baitu kato kami, kami nan ketek mudo matah, umua nan baru satahun jaguang, darah nan baru satampuak pinang, nan kok karuah aia di ulu, sampai ka muaro karuah juo, maklumlah sanak tantang itu. Ka pambayia kauah dalam batin, pambangkik budaya alam Minangkabau, kami tatiangkan carito nan jo beda. Puta baputa si roda kincia, baputa bahulu jawek, mambawokkan carito randai, buah ratok di matuo. Judulnyo, Singkek Balabiah, Panjang Tak Sampai. Erak ka diri carito kami nan ko, samo ibaraik urang mangulai. Baa urang mangulai? Kok tak padeh dek ladonyo, kurang asin dek garamnyo, racik bawangnyo kok tak aluih, tolong dek sanak samparonokan. Sabab mangko baitu kato kami, Mak. Kami samisa anak ayam pai pagi, kandang tabukak, badan malompek ka ilaman. Barabuik mancotok ilia jo mudiak, induak gilo mangakeh-ngakeh tanah. Kok lai takakeh di nan ado, iyo lai ka mujua. Kok takakeh di nan indak, lah pumpun kuku dek mangakeh, lah garau suaro kami dek mamakiak, nan dikakeh haram ado nan dapek. Bukan sarok balai sajo, sarok kok ado sularonyo, sapukan taruih ka ilaman. Bukan ratok randai sajo, isuak kok lai ka paguno, ambiak ka telong ka pidoman. Kami nan bukan cadiak pandai, ulimu di Tuhan tasimpannyo, kok senteang tolonglah bilai, tandonyo kito saundiko. Nibuang jo bangka kami tarah, batang sapek mudah dijambo, ujuang jo pangka alah kami sambah, tapek kapado panonton kasadonyo. Kini baa anyo lai, duduak lamo raso ka paniang, eloklah randai dibawok tagak, sambah taklim panyudahi. Tuan Kanduang Panduko Basa, ka payuang panji ka akiraik, ka unduang-unduang ka sarugo. Handak ka mano garan Tuan, bacando urang ka barangkek. Tadi pagi Tuan baru pulang, kini Tuan ka barangkek pulo. Dima lataknyo kasiah Tuan, bahinggan kironyo kasiah Tuan. Diak Kanduang Intan Bagewang, bukannyo duri nan babiso, tumbuah dakek rumpun karokok. Bukannyo kasiah baparinggo, Diak, karajo tu banyak nan den kakok. Diak Kanduang Intan Bagewang, nak duo pantun sairiang, tigo kok mungkin panjang bana, danga dek adiak sabuah lai. Tagang batagang tali pukek, kanailah ikan ciek duo. Kok ka tabang bana buruang pamikek, Diak, sangkak nan tingga di salau juo. Sapatang ari baeko, denai ndak pai ka rumah mande. Mangkonyo denai pai ka sinan, karajo banyak alun salasai. Pahamlah adiak tantang itu. Tuan Kanduang Panduko Basa, usah Tuan baitu bana. Denai kan lah tau juo, Tuan ka rumah bini mudo. Pandai-pandailah mambagi sayang, samo barek mambagi kasiah. Takalo ka babini surang lai, si Upiak nan baru pandai manungkuik, denai di dalam sakik kareh. Bapikia Tuan tantang itu. Dima lataknyo alua jo patuik, nan dimakan kato mungkin. Oi, Intan Bagewang! Wakatu aden ka babini surang lai, apo kecek den kabake kau? Diak Kanduang Intan Bagewang, wakatu aden ka dijapuik di urang pulo, ka babini surang lai, jo si gadih nan di Belok. 4 ringgik ameh japuikannyo. Bari isin den di adiak. Kok lai adiak isinkan den pai. Kok indak, iyo adiak baralah. Indak ko iko nan banamo alua jo patuik. Raso yo pareso sarato mungkin. Adiak nan indak namuah manjawek. Adiak nan gilo manangih sajo. Manuruti paham ati denai, nyatonyo adiak lai satuju. Tuan Kanduang Panduko Basa, pihak dek kami urang padusi, nan padiah bana dek kami, bapamenan ciek baduo. Kain salai pakai baduo, jo aia mato sajo kami kureh. Aduh, ka badan si Sari Manih, anak kanduang kito baduo, sajak ketek dikadangkan, sajak sacangka dari tanah hinggo sakarang iko kini. Dahulu lai balendokan, kini lah padi tapi rimbo. Dahulu lai bamanjokan Tuan, kini lah kasiah baparinggo. Kok berang bana Tuan ka denai, ka si Sari kok lai ka sayang. Tipak di badan diri inyo, sajak mancogok matoari, hinggo manyuruak di nan lereng, gilo bamanuang-manuang surang. Mangecek jo tonggak nan tamanuang, bapasan ka angin sadang lalu, maimbau diri badan Tuan. Ayah kanduang badan dek Sari, ciek nan marusuah dalam hati. Sari sapantun bungo jolong gadang, nan bedo ayo di pagi hari, hanyuik diisuak matoari, mati ditimpo angin kancang. Tolong dek Tuan manyanangkan. Ado nan usah dialangi, usah juo dipacameh. Dahulu iyo kau den manjokan, Diak, kini kasiah den campakkan. Denai lah dapek babini gadih, tantu ka sinan kasiah den tunggangkan. Tipak di badan diri denai, denai ko urang bapangkaik, urang tapandang dalam nagari. Bak ibaraik mato cincin, Diak, banyaklah urang mangatujukan. Mandudui maisok timbakau, maisok timbakau padang, maso iduik dunia den kusau, Diak, kok lah mati tabariang surang. Tuan Kanduang Panduko Basa, jati Tuan baitu bana. Indak den sangko sirigo-rigo, pipik sinanduang nan maletokan. Indak den sangko sarupo iko, Tuan tu bana mangatokan, daun jirak, daun jilatang, katiko daun mangkudu. Anjalai nan Tuan tugakan, kalai anjalai rumpun batu dapeklah denai katayokan. Nan bedo anjalai rumpun talang, sia urang nan mangibukan, kok indak kito nan baduo. Bingkalai nan Tuan tinggakan, kok lai bingkalai baju dapeklah denai sarayokan. Nan bedo bingkalai kasiah sayang, sia urang nan manyudahkan, kok indak kito nan baduo. Dolah kau dagang sansai, usah den dipatah-patah, tapatah di aka baa, usah aden kau tagah-tagah, itu pantangan panuko basa. Den sangko tanang lai ka dapek. Kironyo iko nan adiak barikan. Tinggalah kau di siko. Aden ka pai! Ayah! Ayah kanduang badan dek ambo. Usahnyo kami batingga. Tanang denai ayah tinggakan. Denai nan baru. Usah kapakan ayah lalu, ya. Kapakan lalu nan ka balai. Usah ayah bajalan dulu. Nanti kan gadang badan. Tingga kalian kaduonyo. Aden pai, indak babaliak. Ayah kanduang badan dek ambo. Jo itu bana ayah kami. Indak den sasa mande mangana. Den sasa juo untuak nan duo. Kak, lai nampak mancari awak, Kak, ka lalu. Sia mancari awak? Iyo. Nabeh lah. Eh, indak lah, nabeh, Kak. Mancari awak. Ah. Eh, deh, jatuah dulu ya. Urang nan di siko. Denai bagala pandeka buduik. Urang bagak denai panakuik. Mancilok bareh dalam kambuik. Kok kanai tekek, langsuang tasarunyi. Mano urang nan lapau siko? Aden ndak mancari sobaik kanduang. Urang baralek talok kiro-kiro. Alek urang alek nagari. Langkok parmainan kalua. Ari kini ko, ambo ndak mancari sobaik kanduang. Urang bagak dalam nagari. Nan manamo Manyariang Awan. Ipak kapado Manyariang Awan ko, urang tapadang. Kopi ciek ah, ciek. Kopi ciek. Kalau kito caliak kapado manjalang awan ko, ah, Pak, ah, mintak kue ciek lu. Ah, kue ko salah. Lah 3 hari 3 malam ndak basobok kue. Ondeh, pucuak dicinto, kopi tibo. Ondeh, lamak raso kue. Rokok datang, Cik. Banyak lagu Ipan. Ambo puta kopi ambo ciek lu. Ayolah. Mak Uni bilo tibo? Ah, bisuak, Mak. Kini ko, ah. Bisuak di Talok kiro-kiro, urang ka baliak nagari. Ah, langkok permainan di sinan kalua. Di ma tadi tu? Di Talok kiro-kiro. Oh, Talok kiro-kiro. Dalam daerah langsung ni. Ah, silakan. Ambiak sajo kue. Tabuik sambo di siko. Oh, iyo. Oh, jadi mereka urang bagak, yo? Lah, Pepi, Cak. Ndak, bagak bukannyo ambo. Tapi manjariang awan. Oh, manjariang awan. Manjariang awan ko disagan urang di kampuangnyo. Iyo lah, iyo. Samuik tapijak indak mati, alu tataruang patah tigo. Oh, iyo, iyo. Lamak raso aia kadam. Kalau kito caliak kapado bulunyo, pandangannyo, kakinyo, dari kakinyo, ah, bisa urang bayang. Ah, bayangkanlah dek Apak. Iyo, iyo, iyo. Bagaknyo, jan sangko. Ah. Tadi urang baralek kini ko, ah, langkok permainan nan kalua. Ambo minum ciek lu. Heh. Lamak tingga, eh? Ado indak. Ado rabab. Ado tari piriang. Tari sewa. Pokoknyo permainan kalua kasadonyo. Baa pandapek Angku? Ah, yo. Ah, kalau bakiro-kiro tu rami lah, Mak. Oh, rami bana. Di sinan ado anak gadih, amak-amak, ketek, bulek, kamek. Pokoknyo sado hadir. Nan bolek ado lah. Oh, ado. Pokoknyo di sinan tu, ah, awak bagadang ati. Kalau indak pai, rugi. Ha. Mambayia masuak nak? Oh, indak. Indak pakai mayia. Buliah. Di sinan buliah, indak tasangkuik-sangkuik umua doh. Oh. Pak, ado lai. Kini baitu malah. Jikok dirantang muanyo panjang, elok dipuntahnyo singkek, ambo bajalan kini ka juo. Iyo, ambo nak mancari sabaik kanduang. Nan banamo manjadi kawan. Nah, kopi bara? Bara makan ambo? Nah, utang sajo ambo. Bisuak ambo bayia. Kok nyampang babaliak manjadi awan, ha, masuak se kobon lamo. Lah, ambo pai dulu. Tanang se masalah utang tu beko lah. Jadi. Eh, aman lah tu. Ambo pai dulu.